guys, welcome back to my YouTube channel di YKN. Nah teman-teman, di video kali ini kita akan membuat slime. Bahan yang kalian butuhkan adalah wadah, pengaduk, lenfo final, pewarna makanan, gom atau slime activator. So, let's get started. Cara membuatnya adalah masukkan lenfo final sebanyak 75 ml. Kita tuang ya. Ini udah habis. Ini masih ada. Udah. Simpan dulu deh. Masukkan pewarna makanan sesuai keinginan teman-teman. Aduk hingga merata. Masukkan gom atau slime activator sampai ia menggumpal. Kita tambah lagi ya. Sedikit lagi. Ini memang susah banget. Ini belum membersihkan wadah. Sedikit lagi ya, tuangkan. Udah. Minyak crunchy. Oke, waktunya main slime. Ya guys, slime-nya. Udah dulu ya mainnya. Jangan lupa di like,